La pluie tombait en rafales sur les pavés luisants de Montmartre. Comme si le ciel de Paris pleurait les secrets enfouis des cœurs brisés. Élise, figée sous l'auvent d'un bistrot oublié, vit son monde s'effondrer en un instant, son père, Henri, à genoux devant Sophie, la veuve de sa sœur aînée, tendait une bague qui scintillait comme une promesse empoisonnée. Dans ce geste, Élise comprit que l'amour qu'elle portait en silence pour Sophie depuis des mois n'était plus qu'un fantôme chassé par la tempête familiale. Mais au fond de sa poitrine, une flamme s'alluma non pas de jalousie, mais d'une rage pure pour la vérité qui hurlait d'être libérée. Paris, cette ville des amours impossibles, avait toujours été le berceau des rêves d'Élise. À 25 ans, elle errait dans ces ruelles étroites comme une ombre. Une jeune femme aux cheveux châtains ondulés qui dansait au rythme de ses pas hésitants. Ses yeux noisettes portant le poids d'un secret trop lourd pour ses épaules frêles. Née dans une famille bourgeoise de Provence transplantée à la capitale, Élise avait grandi entre les vignes parfumées de son enfance et les lumières factices des boulevards haussmanniens. Son père, Henri, un homme de 55 ans au visage buriné par les années de veuvage et de regret, dirigeait une petite galerie d'art dans le Marais, où les toiles criardes masquaient les silences de leur foyer. Sa mère était partie trop tôt, emportée par une maladie sournoise, laissant derrière elle un vide que personne n'osait combler. Puis vint la sœur aînée, Margot, rayonnante et forte, mariée à Sophie dans une union que la famille avait célébrée comme un triomphe social. Ignorant les murmures intimes qu'il y ait déjà les deux femmes bien avant les vœux officiels. Sophie. Ce nom seul suffisait à faire battre le cœur d'Élise comme un tambour de guerre. À 30 ans, Sophie était une vision de grâce mélancolique, blonde aux mèches courtes et disciplinée. Yeux verts comme les prairies de Normandie où elle avait vu le jour. Corps svelte moulé dans des robes fluides qui semblaient flotter au vent. Française jusqu'au bout des ongles. Issue d'une lignée de professeurs lyonnais. Elle avait rencontré Margot lors d'une exposition au Louvre, où leurs regards s'étaient croisés sur une toile de Delacroix représentant une femme aux passions dévorantes. Leur mariage, 2 ans plus tôt, avait été un scandale discret dans les cercles conservateurs de la famille d'Henri, un amour entre femmes, toléré du bout des lèvres pour le prestige apparent. Mais quand Margot succomba à un accident de voiture sur la route sinueuse vers la Côte d'Azur, emportant avec elle les rires et les secrets, Sophie devint veuve. Un spectre hantant la maison familiale du 16e arrondissement. Élise avait aimé Sophie en silence dès le premier jour. C'était lors de l'enterrement de Margot, sous un ciel plombé de novembre, que ce sentiment avait pris racine. Sophie, effondrée contre le cercueil de chêne poli, avait levé les yeux vers Élise. Et dans ce regard brisé, Élise avait vu non seulement la douleur d'une épouse endeuillée, mais une vulnérabilité qui appelait à l'âme sœur. Depuis, Élise veillait sur elle comme une gardienne invisible, des cafés partagés au bord de la Seine. Des promenades dans les jardins du Luxembourg où les confidences coulaient comme le vin rouge de Bordeaux. Sophie parlait de Margot avec une tendresse infinie. Mais Élise percevait les failles les nuits solitaires. Les larmes étouffées. Le besoin d'un amour qui ne soit pas teinté de deuil. Et Élise, cette jeune lesbienne aux désirs inavoués, avait osé rêver, et si Sophie tournait les yeux vers elle? Et si, dans les ruines de la perte, naissait une nouvelle flamme? Mais la famille, cette entité impitoyable forgée dans les traditions provençales d'Henri, ne tolérait pas les écarts. Quand Élise, un soir d'été étouffant, avait tenté de confier son secret à son père, papa. J'aime les femmes. Et Sophie, elle est plus qu'une belle-sœur?
Henri avait explosé comme un orage sur la Méditerranée. Ses poings serrés sur la table de la salle à manger. Il avait hurlé, « Tu déshonores la mémoire de ta sœur. Sophie est à nous. À la famille. Je vais l'épouser. La protéger. Et tu te tairas. Ou tu quitteras cette maison pour toujours. » Rejetée. Bannie dans sa propre chair. Élise s'était réfugiée dans un petit appartement du Belleville multiculturel, où les graffitis sur les murs criaient les révoltes qu'elle n'osait pas encore formuler. Là, entourée d'amis artistes et de nuits blanches, elle ruminait sa douleur. Son amour interdit devenant un feu qui la consumait de l'intérieur. Pourtant, la nuit de la pluie, tout bascula. Élise n'avait pas prévu de les suivre jusqu'à ce bistrot niché au pied de la butte Montmartre. Elle avait vu Sophie, pâle et hésitante, entrer seule pour un verre de consolation, comme elle l'avait texté plus tôt. Élise, rongée par l'inquiétude, avait suivi. Son parapluie inutile contre la tourmente intérieure. Et là, derrière la vitre embuée, elle vit Henri surgir comme un sauveur autoproclamé. Ses épaules larges enveloppant Sophie dans une étreinte maladroite. Les mots étaient inaudibles. Mais le geste fut clair, la bague, tendue avec une solennité forcée. Un baiser sur la main qui fit se dresser les cheveux d'Élise sur la nuque. Sophie recula. Ses lèvres tremblantes formant un « non » silencieux. Mais Henri insista. Ses yeux fous de possessivité. Pour la famille. Sophie. Pour l'honneur de Margot. Le cœur d'Élise se brisa en 1000 éclats de verre colorés. Comme les vitraux de Notre-Dame qu'elle aimait tant contempler. Elle poussa la porte du bistrot. La pluie ruisselant de son manteau. Et sa voix trancha l'air lourd, « Arrêtez ça. Papa. Sophie n'est pas un trophée à reconquérir. Elle mérite la vérité. Pas vos mensonges. » Henri se tourna. Son visage passant de la surprise à la fureur en un battement de cils. Toi. Ici. Sors d'ici. Élise. Tu n'as rien à faire dans cette histoire. Mais Sophie. Les yeux écarquillés. Murmura, Élise. Qu'est-ce que tu fais? Et dans ce murmure, Élise entendit non du reproche, mais une supplique. Un pont fragile vers l'inconnu. La confrontation fut un ouragan. Henri, rouge de colère, accusa Élise de jalousie mal placée. De trahison filiale. Tu crois que ton penchant déviant te donne des droits. Sophie est veuve. Vulnérable. Et je suis le seul à pouvoir la sauver de la solitude. Sophie. Entre les deux. Tenta de calmer le jeu. Ses mains tremblantes serrant le bord de la table. Mais Élise, galvanisée par la douleur, lâcha les mots qu'elle retenait depuis des mois, « Je l'aime. Papa. Pas comme une sœur. Pas comme une amie. Je l'aime d'un amour qui me ronge. Et je sais que Margot l'aurait voulu ainsi. Elle savait. Tu sais. Elle m'a confié un soir, avant l'accident, que si quelque chose lui arrivait, je devrais veiller sur Sophie. Pas toi. Avec tes idées arriérées. Les mensonges d'Henri se fissurèrent alors, il avoua, dans un hoquet de rage, que son désir de mariage n'était qu'une façade pour cacher ses dettes. Pour s'accaparer l'héritage de Margot que Sophie gérait avec sagesse. C'est pour nous sauver tous. Sophie. Blême.
recula comme frappé. La vérité éclatait. Nu et cruel, Henri n'avait jamais aimé Margot comme un père. Il l'avait vue comme un moyen de prestige. Et maintenant Sophie comme un remède à sa ruine. Élise. Les larmes se mêlant à la pluie sur ses joues. Tendit la main à Sophie. Viens avec moi. Laisse-le à ses illusions. Nous pouvons recommencer. Loin de ses chaînes. Sophie hésita. Son regard passant de l'homme brisé à la jeune femme ardente. Et dans cet instant suspendu, Paris sembla retenir son souffle. Puis, d'un geste lent, elle prit la main d'Élise. Et ensemble, elles sortirent dans la nuit, laissant Henri seul avec ses fantômes. Les jours suivants furent un tourbillon de chaos et de renaissance. Élise et Sophie se réfugient dans l'appartement exigu d'Élise à Belleville, où les odeurs d'épices du marché voisin se mêlaient aux effluves de café brûlé. Là, pour la première fois, elles parlèrent sans filtre, des nuits où Sophie pleurait Margot en serrant Élise contre elle, croyant que c'était de la compassion fraternelle. Des regards volés lors des dîners familiaux, où Élise rougissait sous le poids de son désir inavoué. J'ai eu peur. Élise, murmura Sophie un soir, alors que la lune filtrait à travers les rideaux usés. Peur de trahir Margot. Peur de ce que ton père pourrait faire. Mais toi, tu es comme un rayon dans cette obscurité. Leur premier baiser fut timide, né d'un effleurement de lèvres sur le canapé défoncé, chargé d'une tendresse qui effaça les ombres du deuil. Élise, sentant le corps de Sophie se fondre contre le sien, comprit que l'amour n'était pas possession, mais libération. Mais Henri ne lâcha pas prise. Il lança une offensive sournoise, des appels incessants, des lettres accusatrices glissées sous la porte, invoquant le scandale familial. Tu ruines tout. Élise. Sophie est à moi par le sang de ta sœur. Il alerta même des cousins provinciaux, semant des rumeurs dans les cercles artistiques parisiens où Sophie travaillait comme conservatrice au musée d'Orsay. La pression montait. Un drame aux accents shakespeariens, Élise perdit son emploi de graphiste freelance, accusée de conduite immorale par un client influencé par Henri. Sophie, harcelée, douta un instant, s'énuantée par des cauchemars où Margot la jugeait depuis l'au-delà. Et si ton père a raison? Et si je suis juste une ombre de ce qu'elle était? Élise, le cœur serré, organisa une confrontation finale dans la galerie d'Henri. Ce sanctuaire de mensonges. Sous les regards d'étoiles tourmentées de Van Gogh. Elle affronta son père, tu as voulu nous posséder. Papa. Comme tu as possédé maman et Margot. Mais l'amour n'est pas un contrat. Sophie et moi. Nous choisissons la vie. Pas tes chaînes. Henri, acculé, craqua enfin, larmes aux yeux. Il avoua ses faiblesses, les dettes accumulées par des investissements ratés. La peur de la solitude qui l'avait poussé à ce mariage absurde. J'ai voulu réparer ce que j'ai brisé. Mais j'ai tout empiré. Dans ce moment de vulnérabilité, Élise vit non un monstre, mais un homme brisé par ses propres illusions. Elle l'étreignit, murmurant, la vérité nous libère tous. Papa. Commence par toi. Sophie, témoin silencieuse, prit la parole d'une voix ferme, Henri. Je t'aimerai toujours comme un beau-père. Mais mon cœur appartient à Élise. Margot l'aurait voulu. Elle m'a dit un jour, en riant, que sa petite sœur était la plus courageuse d'entre nous.
La galerie sembla s'illuminer. Les couleurs des tableaux vibrant d'une énergie nouvelle. Henri, vaincu mais soulagé, signa les papiers pour renoncer à l'héritage contesté, choisissant la dignité sur l'avidité. Les mois passèrent comme un vin doux de Sauterne. Élise et Sophie s'installèrent dans un loft lumineux du canal Saint-Martin, où les péniches paresseuses inspiraient leurs rêves communs. Élise reprit ses pinceaux, créant des œuvres inspirées par leur amour d'étoiles où des femmes enlacées défiaient les tempêtes. Sophie, libérée, organisa une exposition sur les amours invisibles dans l'histoire de l'art français, célébrant les lesbiennes oubliées comme Nathalie Barney ou Colette. Henri, transformé, visita souvent, apportant des fromages de Provence et des excuses muettes. La famille, fracturée puis recousue, apprit la valeur du pardon. Un soir d'été, sur les berges de la Seine, Élise mit un genou à terre. Une bague simple en argent gravée d'un vers de Verlaine, « J'ai tant rêvé de toi ». Sophie, les yeux brillants, accepta. Et leur baiser scella non une fin, mais un commencement. Dans les lumières dansantes de Paris, elles marchèrent main dans la main. Preuve vivante que l'amour, même rejeté, triomphe quand la vérité ose s'élever. Pourtant, le chemin vers cette sérénité n'avait pas été linéaire. Après la confrontation à la galerie, Henri s'était retranché dans sa maison de Provence, invoquant un besoin de réflexion spirituelle auprès des vignes ancestrales. Élise, inquiète malgré tout, avait reçu une lettre manuscrite, tachée d'encre comme de larmes. « Ma fille, j'ai été aveugle. Ton courage m'a ouvert les yeux. Reviens. Avec Sophie. Quand vous le voudrez. Le domaine est vôtre. » Mais Élise hésitait. La blessure était profonde. Un gouffre où résonnaient encore les échos de ses cris, déviants. Honte de la famille. Comment pardonner si vite? Sophie, pragmatique, la serra contre elle une nuit, laisse le temps faire son œuvre. Ma chérie, il est humain, comme nous. Leur vie quotidienne devint un havre de tendresse volée. Élise, avec sa sensibilité artistique, cuisinait des ratatouilles improvisées, mélangeant les légumes du marché d'Aligre avec des herbes fraîches. Tandis que Sophie, plus méthodique, corrigeait des catalogues pour le musée, ses lunettes perchées sur le nez ajoutant à son charme intellectuel. Elle riait de tout et de rien, des chats errants du quartier, des expositions ratées où les critiques snobs se trompaient de siècle. Mais la nuit, les démons revenaient. Élise se réveillait en sueur, hantée par le rêve récurrent où Margot, spectrale, la suppliait de protéger Sophie de lui. Sophie, elle, luttait contre la culpabilité. Avait-elle trahi l'amour passé en embrassant le présent? Margot voulait que je sois heureuse. Élise, elle te l'a dit elle-même, lors de cette promenade à Versailles, quand elle m'a confié que tu étais la flamme qui ne s'éteint jamais. Pour exorciser ces fantômes, elles décidèrent d'un pèlerinage, un voyage en train vers la Côte d'Azur, là où Margot avait péri. Le TGV filait à travers les paysages changeants des champs de lavande fanés aux falaises turquoises de la Méditerranée. À Nice, elles louèrent une voiture cabriolet, cheveux au vent, et roulèrent jusqu'au virage fatal. Sophie s'arrêta. Le cœur battant, c'est ici. L'endroit où tout a basculé. Élise la prit dans ses bras.
sentant les sanglots secouer son corps. Ce n'est pas une fin. Sophie. C'est un tournant. Margot nous a laissés pour que nous vivions pleinement. Elles déposèrent des fleurs des roses blanches pour l'innocence perdue et marchèrent jusqu'à la plage, où les vagues léchaient le sable comme une caresse apaisante. Ce soir-là, dans une chambre d'hôtel au volet bleu, leur amour s'exprima sans retenue, corps entrelacés sous les draps de lin. Murmure de promesses éternelles. Un ballet de peau et de souffle qui effaça les cicatrices. De retour à Paris, l'actualité les rattrapa. Henri avait vendu la galerie pour rembourser ses dettes. Et dans une interview discrète au Figaro, il évoquait une renaissance familiale grâce à l'amour vrai. Les rumeurs enflèrent, certains cousins, outrés, coupèrent les ponts. D'autres, touchés, envoyèrent des invitations à des dîners réconciliateurs. Élise, forte de son amour, organisa un atelier d'art communautaire à Belleville, invitant des artistes LGBTQ+ à partager leurs histoires. Sophie y participa, lisant des extraits de lettres de Margot, des mots d'amour adressés à elle, mais aussi des encouragements pour Élise, ma petite sœur. Aime sans peur. Le monde a besoin de cœurs comme le tien. La salle, bondée, applaudit dans un tonnerre d'émotion. Et Élise sentit, pour la première fois, que son rejet passé forgeait sa force présente. Mais le drama n'était pas achevé. Une ancienne amie de Margot, Claire, une avocate parisienne aux allures de furie, contacta Sophie. Henri prépare un recours légal pour l'héritage. Il prétend que ton mariage avec Margot était non valide en raison de clauses familiales obscures. La nouvelle frappa comme un coup de tonnerre. Claire, une femme de 40 ans aux cheveux roux flamboyants et à l'accent marseillais tranchant, devint leur allié inattendu. Margot m'avait tout confié. Elle voulait que Sophie et Élise soient protégées. Ensemble. Les audiences au tribunal de Paris furent un calvaire. Henri, pâle sous son costume gris, invoquait des testaments forgés, des traditions patriarcales. Élise témoigna. Voix chevrotante mais résolue, mon père voulait nous marier pour l'argent, pas pour l'amour. J'ai aimé Sophie en secret, rejetée pour cela. Mais c'est cet amour qui nous a sauvés. Sophie, à ses côtés, serra sa main sous la table, son regard vers un phare dans la tempête. Le juge, une femme aux lunettes sévères, trancha en leur faveur. L'héritage revenait à Sophie, avec une clause pour Élise en tant que bénéficiaire morale. Henri, vaincu, s'effondra en pleurs dans le couloir, murmurant « Pardonne-moi. Mes filles. » Élise l'étreignit. Le pardon coulant comme une source, nous sommes une famille. Papa. Redéfinissons-la. L'automne enveloppa Paris d'un manteau ocre. Et avec lui vint une ère de guérison. Élise et Sophie transformèrent l'héritage en un fonds pour soutenir les artistes queer. Baptisé « Les Ombres Lumineuses » en hommage à Margot. Leur loft devint un salon bohème, murs tapissés de croquis. Étagères ployées sous les livres de Simone de Beauvoir et d'Audre Lorde. Un chat siamois nommé Liberté ronronnant sur les genoux. Les matins étaient paresseux. Élise esquissant des portraits de Sophie endormie, capturant la courbe douce de sa nuque, le frémissement de ses cils. Sophie, en retour, surprenait Élise avec des petits déjeuners au lit croissant feuilleté, confiture de figues de Provence, café serré comme un baiser. Henri revint dans leur vie par touches légères.
D'abord une carte postale de Gordes. Village perché aux pierres blondes, les vignes mûrissent. Venez vendanger. Puis un appel timide, j'ai rencontré quelqu'un. Élise. Une libraire de Lourmarin. Veuve elle aussi. Elle m'apprend à écouter. Élise sourit. Le cœur allégé, amène-la à Paris. Papa. Nous dînerons chez nous. Le repas fut maladroit mais tendre la compagne d'Henri. Une quinquagénaire nommée Louise aux yeux pétillants et aux anecdotes truculentes. Fit rire Sophie jusqu'aux larmes. Pour la première fois. La table familiale résonna de joie authentique. Sans ombre de secret. Pourtant. Élise portait encore des cicatrices invisibles. Lors d'une exposition solo au Centre Pompidou. Où ses toiles lesbiennes dépeignaient des amours défendus sous des cieux parisiens. Un critique conservateur l'attaqua dans Le Monde, un mélodrame familial recyclé en art militant. Manquant de subtilité. Les mots la heurtèrent. Ravivant le rejet paternel. Sophie. Sentant sa détresse. L'emmena en escapade à Giverny. Jardin de Monet où les nénuphars flottaient comme des rêves. Regarde. Ma amour. Dit-elle en cueillant une fleur. Chaque pétale a lutté contre le courant. Toi aussi. Elles firent l'amour dans l'herbe haute. Sous un saule pleureur. Leur corps fusionnant avec la nature en un rituel païen de renaissance. Claire. L'avocate. Devint une amie proche. Lors d'un apéro au comptoir général. Elle confia son propre secret, j'ai aimé une femme autrefois. Élise. Une chanteuse de cabaret. La société nous a brisés. Mais toi et Sophie. Vous réécrivez l'histoire. Ces confidences tissaient un réseau de soutien. Une sororité lesbienne parisienne où les verres de pastis coulaient avec les larmes et les rires. Élise y puisa de la force. Organisant des ateliers d'écriture où des jeunes comme elle partageaient leur rejet, une étudiante de Sorbonne bannie par ses parents bretons. Une serveuse marseillaise luttant contre l'homophobie ouvrière. Noël approcha. Et avec lui. Une épreuve inattendue. Henri invita toute la famille élargie au domaine provençal cousin. Tante. Oncle aux accents chantants. Pour sceller la paix. Dit-il. Élise craignit le pire, jugement voilé. Regard en coin. Sophie. Sereine. Prépara des valises remplies de courage, nous irons. Et nous brillerons. Le voyage en TGV fut complice. Mains enlacées sous la couverture. Chuchotement de projet un voyage à Berlin pour la Pride. Un livre coécrit sur les veuves amoureuses. À Gordes. Le mas familial les accueillit avec des odeurs de thym et de bois de figuier. Le dîner fut tendu, un oncle grognon marmonna sur les modes modernes. Mais Louise, la compagne d'Henri, riposta avec humour, l'amour est comme le Mistral, il souffle où il veut. Et tant mieux. La nuit. Élise et Sophie se glissèrent dans la chambre d'enfance d'Élise. Lit étroit sous les poutres apparentes. Leurs caresses furent fiévreuses. Un acte de rébellion douce contre les murs ancestraux. Au matin. Lors du petit déjeuner sur la terrasse. Élise prit la parole, famille. J'ai été rejetée pour aimer une femme. Mon père a voulu épouser Sophie pour masquer ses peurs. Mais aujourd'hui, je me bats pour la vérité, notre amour est pur. Et il nous unit tous. Un silence suivit. Puis des applaudissements épars. Et enfin, des embrassades. Même l'oncle grognon leva son verre, à la vérité.
Et aux amours qu'il apporte. Le printemps fleurit. Et avec lui, des défis nouveaux. Sophie découvrit qu'elle était enceinte non d'Élise. Bien sûr. Mais d'un donneur anonyme choisi des années plus tôt avec Margot. Un rêve reporté par le deuil. Margot voulait une famille. Murmura-t-elle. Les mains sur son ventre naissant. Et maintenant? Avec toi. Élise. Submergée d'émotion. Pleura de joie, notre enfant. Notre histoire continue. La nouvelle unit Henri dans une tendresse grand-paternelle. Il envoya des layettes brodées de Provence. Des mobiles en forme de tournesol. Mais la grossesse apporta ses tourments. Sophie. Nauséeuse. Douta de sa force, et si je ne suis pas assez pour ce bébé? Et si mon passé hante son avenir? Élise. Patiente. La berça avec des chansons de Barbara. Voix rauque d'amour lesbien, laisser entrer le soleil. Même si la nuit est longue. Elles consultèrent une sage-femme queer au cœur du Marais. Entourée de couples comme elle. Tissant des liens de solidarité. Élise peignit une série, Maternité arc-en-ciel. Toile où des ventres ronds s'épanouissaient sous des ciels bigarrés. Célébrant la diversité des familles françaises. L'été les trouva sur la plage de Cabourg. Normandie natale de Sophie. Où les vagues normandes chantaient des berceuses salées. Henri les rejoignit avec Louise. Et pour la première fois, ils partagèrent un pique-nique sans faux semblant, sandwich au camembert. Cidre pétillant. Histoire de jeunesse où Henri avouait ses propres amours contrariés, une passion pour un camarade d'école dans les années 70. Étouffé par la peur. J'ai projeté mes regrets sur toi. Élise. Pardonne-moi. Les larmes salées se mêlèrent au sel de la mer. Et Élise répondit, nous pardonnons pour guérir. Papa. De retour. L'accouchement approcha comme une promesse. À la maternité de Port-Royal. Entourée d'amis et de famille. Sophie donna naissance à une fille, Amélie. Aux yeux verts comme sa mère. Aux cris vigoureux comme l'esprit de Margot. Élise. Tenant le minuscule être. Sentit son cœur s'ouvrir à l'infini, bienvenue. Petite guerrière. Nous te protégerons. Henri. Ému aux larmes. Murmura, ma petite fille. Symbole de vérité. Les années s'écoulèrent en un tissu de bonheur tissé. Amélie grandit entre Paris et Provence. Apprenant le français provençal et les chansons de rue. Élise exposa à Venise. Sophie gravit les échelons au Louvre. Henri épousa Louise dans une cérémonie intime à Lourmarin. Avec Élise comme témoin. Le rejet initial devint légende familiale. Conté autour des feux de cheminée, comment Élise a sauvé l'amour par la vérité. Un jour d'automne. 10 ans plus tard. Élise et Sophie se marièrent sur les quais de Seine. Sous un ciel clair. Amélie. 13 ans. Porta les alliances. Henri donna Sophie en mariage avec un clin d'œil complice. Les vœux d'Élise résonnèrent, j'ai été rejetée pour t'aimer. Mais ce combat nous a rendus éternels. Sophie répondit, et la vérité nous a unis. Pour toujours. Dans les lueurs du pont des Arts. Entourées de cadenas d'amour gravés. Elles dansèrent. Cœur battant au rythme de Paris. L'amour lesbien. Né dans la tempête. Fleurissait en lumière humaniste, preuve que la vérité. Une fois libérée. Illumine les âmes et les nations.